N dihi tabili ni a kpamba daa yɛl a ni nyɛ ninvuɣ so. N daa yɛn m-bɔri ni m baŋ tɔbu shɛli ti ni yɛn tuhi maa. Kunkona ayi yi to taba, doole n-nyɛli ni yin maɣilim din tooi niŋ ka ti tam biɛrim shɛŋa bɛ ni tum ti bahi nyaaŋa, amaa bɛ ni tum ti shɛŋa bahi tooni la ŋuna, ti mini ba zaa ni chaŋ paali, ka naɣila ka yɛli kura zuɣu ka lunsi beni. M ba Abukari, zimsim m-beni, nyin bi mi, a mi ku baŋ li pumpɔŋɔ. Nyɛ yɛn wahala zuŋɔ ka a baŋ ni nyini ŋun lan bi baŋ ni sitira ŋɔ lan viɛla. Bipuɣimbila ni daa ti yiɣisina, o yapaɣa daa yɛl o Salima ni daa di o ma nyɛvili shɛm. Dini nti su o yapaɣa ŋɔ ni zaŋ o ti Salima yidana. Amaa bia ŋɔ daa bi kuli yili ŋɔ ni ni nuzaŋa. O daa kunimi ka ʒiri o yaannim yɛl kura. Din ŋuna ma tarimba nuu ku be yɛla ŋɔ ni. Ŋmaagi namda piri zaŋ kuli a yi je ka lan bɔri. Ka daa tɛhi a suni ni bia maa doo yili ka o kuna ni o ti ʒini bee o ku nam man moshi tuhi. Ni ŋɔya bala, gbaɣa gari kpe. Bɛ tim ma mi na. Ŋɔya tim a na. Ku gbubila bɛ tim ma mi na. Ya ŋɔya tim a na. Di lan bɔhi ma lala. Aba Moshi, chinchini be daani, a bi nya dina. Sarigi be daani, a bi nya dina. Yaa nyɛ din paai shɛm maa, shee ti yimi ka labina. Bɔbigu be daa ni, a bi nya li. Ti kuli ni wusa ka a ti paai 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 shɛŋa ka bɛ zaŋ bindirigu tana ka a tabi kpaali bahi. Dagbaŋ kpamba m-bi tam ka yɛli ni kpɛm ku be yiŋa ka kpee bu saa. Come out, National Bank! Ŋɔ din nyɛla waɣara tɔbu, waɣara tɔbu, 3 and 4. Bɔhindi yɛla m-be bɛ kɔhiri sinii sotɔɣu kam puuni. Di zaɣ bolibu maa be Nasara Production, Tamale bolli paaki kuri Gate 2 sambani maa ni. Aʒiduma m-be Ataya Base, Alhaji Nuhu Saɣiri Gungɔŋ sani, ni Amdi ka bɛ kɔhiri sinii sotɔɣu kam. Waɣara tɔbu, 3 and 4. Di wahala pam n tuma n surami di ti ka di ba yoli n tuma n surami chemi n noli ti ma dunia ŋɔ ni. M mi ni a galisiya pam ka ka kpahimbu maa. A nya dahin shɛli a ni daa zaŋ bɔraade la na ti ti ma, man daa bi ŋubi li. Wula! Di daa bi viɛla. Naawuni simnim kul yɛn gahim ka chɛ daadamanim simnima kul mali wɔra. A bi nya moongu ni bari ka guli garili dari zaa. Dinzuɣu a yi ti kɔŋ yurilim, ka salinim bola yoli, a yi ti di vi yaɣa bilichiinsi zuɣu, ka di nyɛla yaa n-gara. Nyin baŋmi ni Naawuni dab suma n-nyari dahima din timsa. Bɔmsu doo hoo! Bɔmsu doo! N se ku di ŋɔ maa at long as bɛ ni so yi nuu n Naawuni zuɣu. A sa ku zaŋ shinkaafa shɛli na ti ti Rahman la, yuŋ zaa n-gbuna ŋɔ sala wahala ka biɛɣu ŋɔ ti neei. Bia maa ni yaag o noli yɛli yɛtɔɣ shɛli maa, o yi bi yiɣisi o ni doli shɛm maa, mali a ni doli lala. Talibu ka n tum n Duuma, ka samli ŋɔ tatabo ŋmani ma. Shɛba yi mɔŋla bɛ puya da yuya, ka paɣa ŋɔ ŋun ti mɔŋ o puli n-zaŋ boli alibarika ni suhudoo doo yili. Paɣa ŋɔ niŋsim ŋɔ ka salinim yi bi zaŋ o ŋme nyɔɣu, ka daa Naawuni mi ku zaŋ o ŋme nyɔɣu. To mi din be kam daa simsila paɣa ŋɔ din viɛli ŋuna, hali bɛ ku teegi o yɛla. Doli mana ka ti nya doo yili ni daa yɛn faai paɣa nuu ni shɛm, ka o mi gbubi kiŋkiŋ. To pumpɔŋɔ saha ba paaya ni yɛtɔɣa maa di yi sambani ni. Rahman yi bi yi suhudoro ŋɔ ni, a ni baŋ ni nyɛ ninvuɣ so. Daɣila nti zuri maa ni di zuɣu chaŋ, nyini n-shiri su. Bɔhindi yɛla a mi bin kɔhiri sinii sitɔɣu kam puuni. Di zaɣ boli maa be Nasara Production, Tamale bolli paaki kurili Gate 2 sambani maa ni. Aʒiduma m-be Ataya Base, Alhaji Nuhu Saɣiri Gungɔŋ sani ni a mi ka bɛ kɔhiri sinii sitɔɣu kam. Dɔɣim biɛrim 1 and 2. Ŋ-ŋɔ bia maa nyɛrami ka booni a yuli maa. O bi nyɛra, o naan ku booni a yuli. Yi lee dihila tabili n-chɛ yɛlli kam ti Naawuni. N chɛ yɛlli kam zaa taa n Duuma, nyini mi binshɛɣu din sɔɣi n Duuma. Dɔɣim biɛrim 1 and 2. Baba des. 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 Am nya nana ka kubi puhi ki chaŋ. Nyɛma di zula nyɛ Dagbambila ka bɛ yɛli Dagbambila ka a tooi gbaai li. M mini ya yaa eh puhigu kam mini ya sunsuuni a mini a ma. Ai baba. Ɛhɛn. A mi bi m bi bɔri a puhigu zuŋɔ m bi bɔri a puhigu biɛɣuni m bi bɔri a puhigu ku mali bɔra. Baba kam ba n-nya. A ba nya ma, amaa ka m min a lee bi tɔhira. Ka nyɛ bɔ n-tahili? A yi nya paɣa ni doo la zuɣu. Ai! Yaɣa bɛ kul ni dɔɣ a ka a zaya ka a ni za shɛm ŋɔ, ka ka bukaata. Baba ba mali bukaata n kuliga mani n siɣira mani paɣiri ŋmani daɣiri mani niŋdi binshɛɣu kam ka wula bukaata yɛli baba. A bi nya a zaŋ binshɛɣu ŋmɛri dɔɣu a di yɛlimi yaa a mi pina ni tooi ku tirata ni tooi duhi to dabba tuma gaari kaani maa a ni chaŋ ti kaani kuligi mini dee saɣiri bi kɔri di bi nya mani a bɔn chɛm daa n-ti diri daa n-kɔhiri kpaligu ni ʒɛri ʒɛri di bi nya mani. Mani ko yɛn bi bɔri a biɛhigu maa m bi bɔri li. Baaba yino mani nyɛ a bi tuuni. A nya bɔ yɛli shɛli ku niŋ yino ŋɔ zuŋzuŋ zaa mani n-nyɛ bi tuuni. N yi di bi dɔɣi gba di di so. Ɛhɛn, n yi di bi dɔɣi gba di di so. Bo. Maa gba ni yɛli bia maa chɛ ma mari ba ni. Eh, ka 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 na ti saɣasi ma bɛ o. N bɛn saɣasa. N bɛn saɣasa. Dama a yɛn niŋdi lan kpɛ a yɛla. Hali n jɛma nyini n chaŋ ti ʒi ma na ŋɔ. Eh, ka ma mini a ti biɛha ka n ti tiɣi puli n dɔɣi bia ka a yɛn ni nyɛ min bi bɔri ma n ti tabili bɛ ka a mi lan bɔri ma maa. Ka bia la ni nya a dini. Ka o ni niŋdi shɛm la mi gba yaɣiri mi yi. A ba ʒim na a ni niŋ mana. Ka ka ʒim bala ka ʒim bala mira ka ʒim bala limma je yaa ka de ka yɛli ma yɛltɔɣa shɛli a yɛli ma maa ti sunsun bini ŋɔ zaaha zaŋ ti tabili banvum gɔrigu zaaha n do tali kpeeri a kani paɣaba mini bɛ doo yili ka ma ŋɔ ka n laɣiri bipuɣin bihi ban kuui ka guui yina n du ni bi piɛ to bihi ŋɔ n ku tooi kalli a mi o n do tali daa ku guuri yaa ka n ti yɛn dɔɣi bidibila ka o ba bidibila baŋa paɣa ŋɔ ka o nya ka zɔra di zuɣu lala ʒim ŋɔ maa ŋuna pa man ʒim bala amma mi o nyɛli shɛli amma ni bi daŋni ka di yina bɔmu a di mirima na lebe ti paɣa lu tingbani ni o mi na bi mirina dim suɣuli man miri a maa chaɣa n di fiili doo yuli yurilim n nyɛli ka suhu yurilim a so n daa gbaai ma ka a boma n kana n libisa n ti boma n lo maa amiliya kuna yi naa ti dɔɣi n bidibisi ka paɣi dabba naa n deei suhu zuŋɔ ka n kana bia nyɛla wumpini Naawuni n tirili di bi dari daani ka n duma la Naawuni ti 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 bia Do so beni o paɣa yi mali o so o yi yɛn o paɣa duma la na chaɣa n dɔɣi bidibila ka o daa wai ku nya wula ka nya bidibila ka Naawuni ti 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 kahi ni aai a ni bi yɛn deei li maa yaa Yili din ka n ʒini dɔɣi paɣa maa, yaɣa eh, laa paɣa doo maa, yaɣa n kuna ti dɔɣi o. Ni a daa vo ma maa na, ni daa paai na maa, maa yuma yi diri suɣili, Din chɛ ka ti yɛri maa yaa, wumma, din chɛ ka ti yɛri zuŋɔ paɣasara ka bɛ mi ka tɛha nti jɛba maa. Dagbaŋ bɛ ni ninkurigu ni ʒini tiŋ ka nya shɛli, a du daa ku waɣila a ku nya li. A bi nya zuŋɔ bipuɣinsi bɛ ni zaŋ style bɔbigu niŋ ka di leei nachiinsi ka o niŋ. Nyini daa mi a ni gbani shɛm bee a ni doli shɛm n-kpuɣi a nyini vaɣu wuhi wɔɣira nti dɔɣi o ka o bela maa. Di pa taali. M bi mi a bini ŋɔ maa, m bi mi n daŋ ni zuŋɔ, m bi mi di biɛɣu. Di pa taali. N daŋ ni ka di be. Din daa nyɛ n daŋ ni ka di be ka n kuna nti dɔɣi o maa, tɔ n Duuma la naan man chɛ ka di be n daŋ ni ka di lan yina so daŋ ni. Di mi nyɛla ka n daŋ ni wumpiini n-nyɛ li. A nyɛri ti tiŋ. Nyama a ku tooi yɛli ma Ka noli ka yɛn. Noli ka a yɛli ma a ku tooi pɔbi a yɛli ma. N ma di zuɣu n baŋ ku bɔra a bi yɛ din ŋuni. Ŋuni nyaaba. Ŋuni nyaaba. Sama kama. Bo ŋuni nyaaba. Shɛli baazu buŋ la ŋuni nyaaba. A zuɣu maa ti ka am ne ka nyaaba yi boli baazu la. Ai ma ka wula ka ku mini n n bi chaŋ shɛli polo ka a maŋ va ŋmana paɣara ka a nyɛla bunzuɣu ai kai na an sɔpili ka ma di zuɣu ŋuni yi ŋɔ tuma ni ka ni ma ŋɔ maa duɣu maa di yɛn niŋ maa a chaŋ ka di bo wee sɔɣisi ma n na niŋli ka di neegi amaa n ʒi shɛm maa a ku tooi tum tuma maa Waka waka sa zaŋ yɛligi shitɔ maa ihi ah duɣu maa nyɛ ma maŋ wurima di bɔrila sɔba a bi soli maa duɣu maa di yɛn neegi Amaa ŋɔ maa di gbunni maa pun gbaami. Di gbunni maa doo tuni sari paara ka a duɣu biɛŋ maa na o bi ti zaŋdila a zaɣa taɣi. A piri daa ku niŋ naana. O daa zo n kuna maa moo daa ka dee. Ka n zaŋ ti o ka o niŋ laa dee. N saɣim li zaŋ ti ma ka chɛ maa nya ka duɣu din bala maa. Ka baɣa saɣa ti Hey, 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 hey. N ba man daara ka n ba ba. Yang kan jiya fila ka yi. Bihi yaa nyɛ ya. Ni yaa yiri ma. Ni yaa zaŋ gbaliŋ ŋɔ sa. Ha? Ka pa yuŋ saha shɛli ku nyɛ ma. Bihi yi nyɛ ka yi zaŋ kpaŋa. Pa yɛla ka bɔhira. Ni bi chɛn baŋ la niriba yɛla. Yi niriba ayi ŋɔ yɛla biɛri. Baba na ti sugu ti ti Naawuni nara. An ku ni baba nara yi to tari maa ni ku nyɛ shɛli zaa bala. Pa shɛli n pahi. Ni yɛli Naawuni naro. Ma Naawuni pun naro mi Naawuni. Ni di yɛli ni yɛli biɛri ma maa yaa. Yi bɔri ma ka n yɛli ya. Dali shɛli n tahi. A bi chaŋ ti kpuɣiri li ka yɛli Naawuni naro. Dagbaŋ bɛni kom bi miri yoli. N naan gari ka bi garigiya gba. To amaa o ni tumdi tuun shɛli ŋɔ maa dini ti yɛli zani n di fiila biɛla ka chaŋ maa. Kara ŋmaya dunia ŋɔ kaba kaba maa di bi niŋda di kɔbu. Ŋmani daɣari paɣaba paɣaba saɣim mɔnibu dini n ku nyɛ nyin ni tooi tum tuun shɛli yo. Ŋmaya. Chɛm tiŋ puuni aleewa bɛni maa n kɔhiri kasɛti. O bilila daa maa sunsuuni bihi maa bipuɣin bihi maa zaa n ti tuhi taba. A ʒi ŋɔ hali paɣaba shɛshɛɣu n ni ka a kpɛra na ʒi kuŋ kamani a bi bipuɣin bila. Nyin ku bi tumdi dɔtali tuma. Mani bu shɛm kam bi paɣaba ka bi gbaai ma. Di pa taali naan di n Dɔtali ka n daa wuhi maa. Di ka taali. Dɔɣa ni chaŋ dɔɣa n ku chaŋ paai ʒibu pinaani. Ama ʒi o bɔŋ. Pindili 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 dahi yinga daa mi ko pindili tusa yɔbu. Yɔbu tusa yɔbu daa ku ba dibanahi n daa karim na. Ŋmaya. Din ka mi niŋ ka ku nyɛ doo tuma. Paɣa suɣulo. Bia nyin ku niŋ suɣulo. To ni yɛra maa. Niŋ suɣulo. A bi tinda. Di ku chɛ bia a yɛn pilila a sɔrili n nyɛbu. Maa na bɔra paɣaba yɛltɔɣa binshɛɣu kam nyɛ niŋla a yɛn nyɛla a sɔrili kamani paɣaba ni ku nyɛri bi sɔrili. Di ka taali. Dima. Ŋmaya. To an da pɛn paasi ni. Dim suɣulo. Bɔri niŋdi maa. Paari nima a da paari ni Di ka taali. Dim suɣulo. Dima. Di lan nyɛ di lan nyɛ ni ka taali. Taali wari maa. An gbaagi a binchɛriti paɣabu. A mi paɣali hali ti sabisira ma taali bala. Doo ŋun mini paɣa o de o taali chili. Pa ʒim maa chɛ ka yi paɣari maa. Di zuɣu a bi niŋ hankali ka yi nyɛla a sɔrilim. An baŋ ni paɣaba diri wahala. Ŋmaya ti diri wahala ŋuna. Ya ti diri wahala ŋuna. An yɔ maa mi ka n ku na yili ŋɔ. N ʒi piringa na. A bi ʒi. N ʒi piringa na. A bi ʒi. Ka n duma la na ni zoro nyɛma ka a daa to a dim solo n kanna. Ni ku na yili ŋɔ maa n dɔɣila bipuɣimbila. Di bɔri ma chi wa. Ya dɔɣi bidibili ka n dɔɣi. N ka bipuɣimbila m mi ni ku nam bi ʒi piriŋgina, ka n Duuma la Naawuni chɛ ka bia maa yiɣisi n-sɔŋ ni ma paɣitali tuma. Di taali nya dini? Di taali nya dini? Di chɔɣinsi nya dini? Eh, tɔ di pata man ʒi dɔnibu. Man ʒi dɔnibu, amaa ni daa mi dɔnibu, ka mali dɔni maa, a na mi n-ku o. A na mi chaŋ puuni ka ni bia maa chaŋ puuni ka bia bi kɔha ka di nyɛ taali. A yiɣisina di maa vuna ka kɔ. A na mi kɔ a baa. A ba daa kɔla a yaba ka nyɛ ni yiɣisina a kɔ a baa. Tuma n-daa kani. Yɛla yɛla bɛ maa ba bɛn duhiri gindi maa yɛla yɛla daa bɛn ka bɛ duhira. Ti sunsuuni ŋɔ ninkura maa zaa yaa ni bi kɔri maa ka n chɔɣisi n-nyɛ li. Ti sunsuuni ŋɔ ninkura maa zaa so bi lan kɔra. Yaa n-nyɛ di pa paati pata nim maa ka ti ʒiya. Naɣ n-kpini m-baɣisi ka ti chani nyuri tii. Ami. Ka jɛla suhu. An chinchini shɛli daa di suŋ ti ka yuŋ kulan pahi ka binfuma nya shɛm maa. Man nya binfuma. Di sa kuli ŋmɛrigila a duu maa ni Naawuni binfuma maa sa kuli ŋmɛrigila a duu maa kaman sɔra suni. Bɔhim a ma, ma mini Firawuna biɛhigu daa bi chaŋ ti ŋmanila daba, amaa ka o chɛfiritali ka o bia nyɛ o polo. Ma yi kul nyɛ bia ni biɛɣu pihinahi, amaa ʒiya ŋɔ. Binfɔma ŋɔ ŋun yaa zaɣ kurili n nyɛli ka yɛli palli ka ŋun nyɛrili baŋ di chɛ ka o ŋma ʒiri o nyɛla bia o bi mimi a mima ka di pa zuɣu n mini bin nyɛ binfɔm ka wuntaŋ ʒɛya ka Baba naanzu na yɛla maa yɛn chɛla naanzu ma ni zo n tabi chɛnila kaayo ka maa zaŋ kaayo maa chɛni ka bɛ yiŋ a ta kaayo a bi yi ta kayo jɛbi ni wa paɣa doo ŋun nyɛla yɔli paɣa doo ŋun Paɣa n nyɛ o. Paɣa doo ŋɔ nyɛla bɔndiri. N ti bi zaa chaŋla Kaayo, man gba zaa naan tooi chaŋ Kaayo. Ka m bi chaŋ Kaayo ka bɛ yiŋɔ. Ka a nini bi tiɣi ma. Amaa ka a nini ka di bi tiɣi ma. So beni gba di bi zaɣisi ka bɛ dɔɣi bia kaman a ni ʒiya. So beni di gɔri ni bɛ dɔɣi bia kaman a ni ʒiya. Lihimi n zaa. A kuli zaɣimi n yi paɣasari suŋ naa ka biɛri ŋɔ. Bamuna dee alaafee ka m bɔra maa Dagbaŋ mi yɛn na mi suhigu ŋɔ a bi nyɔri firila wuntaŋ ni bɔri o shee n nyɛla paɣa ni ni kuri ka ti doli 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 li hali ka di ti saha ni di chaŋ ti puhi yiŋa ka di chaŋ puhi ka o yiŋnim maa nyɛ ninvuɣ maŋa ka yɛn naai aliheri bɛ ni bi tu ka di dee ka di lan gba naɣisinaɣisi ni ti bɔri ti yi polo din nyɛ ti yi polo ka bɛ zaŋ ti don a sarati yoya ka yɛn yɛn yɛra don yi bi yɛra bɛ yɛn kuli somi na di tin ti lab wa to di nyɛla daŋ yɛla ŋɔ maa di zuɣu lahabali din kuli beni m-bala a ni mali tuma dundɔŋ ni a ni tooi kpe nti tum. Yɛli a ni mali tuma ni maa yaa ni tooi kpe nti tum. A bi wum ŋɔ a bi tam bimbuɣim ni yaa ni tooi kpe nti tum. Ka di a na daŋmi yɛlima maa. Ye a na daŋmi yɛlima maa. Ye a ni yɛli ni di zuɣu ka a yɛn daŋ yɛlima maa. Ye ka di a daŋmi yɛlima maa, daŋ yɛli m-bala. Ma pɔi ka a ti yɛn puhi paɣa maa yiŋa maa di tu ni m mi. Hal a ku yɛli ni a jɛla suli niŋ ma dɔn dɔɣi paai doo zuɣu, di tu ni a mi domin mani n-nyɛ a paɣa tuuli dundɔŋ ŋɔ ni. Hal ni ku be o, di tu ni a mi. Hal a ni ku je suli niŋ ma bia ŋɔ zuɣu, di tu ni m mi li. Ka daa a yi, tɔ n na yɛn bɔhim a yiŋ ni ma bi chaŋ paɣa puhigu? O na paɣa na ka bɛ chandi puhiri paɣa puhigu. A'a, ma a yo a sadaachi. Ɛɛ, ka bɛ yɛn kuli To a yo a sadaachi maa, ma a yiŋ ni ma doli a ti so paɣaba ni chaŋ paɣa puhigu bɛ chaŋ ya. N ŋɔ yaa baŋ ŋɔ. Di chaɣ ti Eh, wuɣisi dim buɣa sɔŋ yaa. eh cha man na bɔ ma an di yɛri ma dim sɔŋ eh an di yɛri ma an di Yɛm sɔŋ yaa, di chaɣ ti wuɣisi ta buɣim ŋa. An di yɛri n fo mi fo a gba fom ka yɛn bɔhira. A yi ʒiri chɛ shɛli maa, A n tu baŋ so la. paɣaba bi chaŋ paɣa puhigu. Gbarigu nuu bela nuu gubu ni, pa karibu ni, a nuu kari ni, a nuu ni be shɛli ni din ka yɛla maa, bɛ puhiri paɣa puhibu bee bɛ bi puhiri di bi nyaa. Yaa. Tama di tu ni m mini paɣa maa baŋ tab pu ka o naan kuna. N chaŋla nyaa. To ka a cham la ni n nyama. Ye ka a cham la ni n nyama. Amaa a paɣa n nyama. A paɣa n nyama. Mani n yihi a ʒini. Ŋuna. A ni chaŋ kpɛha n chaŋ haani yuma ka ʒi n ti kuna a ʒi paɣa na. A ni chaŋ a ni damda Bɛ yaa ni daa bɔbi je. A ni bi bɔnje maa a bi bɔnje bee to pa taai to paɣaba puuni paɣa n nyama paɣaba puuni kɔbiga bɛ ku yɛli ni paɣaba puuni mani n nyɛli. Chɛ ka n baŋ a ka a ba lihi ma viɛnyɛla. Ya ŋɔya man pun Naawuni chɛ n dan ya na ya ku taali. O pa kpaŋ ŋun ʒi dari ŋɔ mani o daa zaŋ o mi tiri ma. N shikuru n daa chɛ ka n daa bi tooi leei n daŋ na ka n yab daŋ na nti nyu o. N dan yaa na n yab n dan yaa na n daa zaŋdi o tira. O daa bi mi la a biɛhigu. O daa mi a biɛhigu kaman mani ŋun ʒe ŋɔ ni mi a biɛhigu shɛm. A ʒiri ni sɔɣimi bo paɣa dom a bi sɔɣi m bo paɣa mani ni no guŋguŋguŋguŋ chaŋ ti wurim li. Dama maa zuɣu ka ya ya du so ka man kpaŋ n maŋa man kpaŋ maa man dɔɣi paɣa doo ta a ni chaŋ dɔɣi yuun kɔbigi m bala n kuna maa eh a na mi zaŋ so ti puui ka o yihi bahi. Ayoo! Bɔm dɔɣita naaba o yihi ma n pu shɛŋa bee n dan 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 Naawuni yɛli na ŋun niŋ zina paai pihinahi o ku nya alijanda n pii yom ni ka o naan nya bu. A ni kpe buɣim. Chaɣ n baŋ m bi naaga a nya n dɔɣiri paɣa daba maa a paɣa doo maa di zuɣu ka m bo paɣa maa ka o mi miiri yoli di di piri yuŋ paagi ka doo kana ti pini o paɣa so nyɛ ŋun ŋɔ o ni naan ku bo second wife. Di pa taali. Second wife yi ti bɔri yaa Di pa taali. Di pa taali. O nyaaŋa. Man ka alibarika a nuu ni. Amaa m mali alibarika n Duuma la na nyini nti chɛ ka m mani ka n yaari naŋgban yɛla ŋɔ maa ka chɛ n di pɔra. Ni bɛ paɣa ku niŋ, doo ku niŋ paɣa amiliya. N dan wɔna ka paɣa maa naan kuna. M ba kani. O kuna yaa. Paɣa maa kundi maa O kuna yaa. Eh? Nyin di kpiri o yɛla ni. Ayi, o daa kuna ti ʒini so. Ni zaŋ a ʒi biɛɣu maa loogi o. Di pa taali. Ka o ti dɔɣi. Di pa taali. N dɔɣila a nambu maa. Naawuni ʒim o na. Ee, ami. Ni kpe a nuu ni, n na mi yɛli labisi a. Mani. Naawuni di shɛha. Ya Naawuni di shɛha. Eh, mini a ni fa maa, yɛlimaŋli n-nyɛ li. M mali yɛlimaŋli ni mini a fa. Domin je a ni yɛli na n di lan chani. N ka na yi. Anda ka so masa kpɔgɛ ka miri zaa dɔrɔn bɛɛ ma wa sarigi daa nyɛ. Di pa taali. Ka naa daa sarigi gba nya ka n gba biliga. Eh, ni lɔha duu ŋɔ ni yaa, di ka taali. M mali yɛlimaŋli ka lɔha. Domin a yi niŋ dini n kpɛna. Ka doo ni kɔri mali ma. Ka n kpɛna ka a zaɣisi di vali ka tiri a fama. Ya di vali ka tiri di buta vali ka tiri a fama. Naawuni nyɛ shɛŋa maa Laawuni Duuma la na be zuɣusaa ka chɛ a sheena tiŋgbani ni. A ni jɛji nyɛ Ii, o ku sheena, o naan ku piri maa zuɣu sheena. Naan ku piri maa zuɣu sheena. Daa nyɛla, o ku yɛla ka ka wurim li, ka pima bin pira sara junction ka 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 di bi niŋ. N bo zuɣu, o o o kuna shɛŋa nyɛ o, o ku zami, o bi chaŋ gbuligiri ka n gbuligiri o. A na yɛn koori o gba yuŋ o. Nira nyaara shɛli laɣa ka a zaŋ niŋ Agbaza. Sɔla. Zusa bɔla ti yaa iri. N daa nyɛ paɣa ni ŋun kuli hali ka bi bisa kuli sora de family house. Di zuɣu ka di saam maa sa kana ti ʒini n yuŋ maa. Di zuɣu hali sunna ni wuhi ni ti niŋ shɛm maa gba sabi tooi niŋ. Ka n nyɛ yɛn kpɛ duu ti kuɣi dee afa sisu afa baashili boo nyɛ nyɛ niriba ti mini wuntaŋ ŋɔ n bɔŋɔ ka n tim ka bi da kpaŋ maa niŋ bɛ bia maa sani ka n dee ti niŋ ni afiila maa wuntaŋ ŋɔ ka n dee n booi sirigi di zuɣu o ni ku kuna ŋɔ maa o kuli na maa di yi niŋ ha n pun kuɣili dee yili ni o kana kpuɣi o baaji ka di zuɣu a ti nya o dundoŋ maa ni a ni taba to amaa Dagbaŋ mi bi tam kaya ni daa zali daa ka bi gum daa maa ŋma ʒiri ban daa ya ya kom bi miri gbali Naawuni ni yɛn yɛli ti ni ti bo paɣaba o bi pili n daam o pilila yi n zaŋ chaŋ hali gba na ŋma ʒiri dinzuɣu niri kam ŋun gbubi paɣa yino talahi nyɛli bee ka o kpuɣi o nia kamani dee o leela pastor o bɛn booi o paɣa to laa ka n daa kpuɣi o ka yɛn bɛn booi paɣa niri yɛli daazali da ka booni daa maa yuli maa daliri n chɛ ka n bɔhiri maa niriba ka n bɔra ni ku bɔri shɛli zaa Baby, wuntaŋ bɛni a naai. Man pun yɛli ni mali haka shɛli duu. Bɔnda ka bɛ kuli so la. Yuŋ la. Yili ŋɔ. Ka ka ye family house. Ka n zɔrim maa sali kana ʒini yuŋ maa yaa. Bɛ ni yɛli ni ti niŋ shɛm anabi ni yɛli ni ti niŋ shɛm n sabi tooi niŋli yuŋ la yɛn yi kpe duu yɛn kuhi la afa sisu n gbuhi o nya nya. Ka ŋuna maa ka a booni ma na ni a ti yɛli. Eh, ka nyini o ku zɔra la ka m bi yaa a o ti ku o dundɔŋ a ku dee a ku bɔhim ka yi kuli paɣa m-bala. Man ni pun ʒi yuŋ maa bi kpɛri n yɛli n gba mi bi kpɛri a yɛli. Di zuɣu yaa hali a chaŋ ti kpa Nana Aisha anabi alayhi salatu wa salam Nana Aisha n zaŋ o na eh din ka yɛn na maa yiŋa bee wula di zuɣu din dee ni pa Nana Aisha ka a chaŋ ti kpaŋ o di bi nyɛma Man Nana Aisha ba. Nyɛma di bi nyɛma Man Nana Aisha ba. A yiŋa Ŋɔ nyɛ kuna dɔɣi Ba tim so ka naa di yɛra n di bi yɛra di bi nyɛma A kala yi ko. Man filo ni amina o kana o bɛn ʒini n zuɣu o bɛn ʒini n bia zuɣu o bɛn ʒini n duli zuɣu a gbaai O bɛn dɔɣiri paɣa dabba. Na yabaŋli n nyɛli na ni dɔɣiri paɣa dabba. Paɣa doo maya ma. A mi gba nyaaŋa. Kom ka mi nyu ka dɔɣi paɣa doo maya ma maa ka naɣ la ka naɣ la paɣa maa bɛn dolila a tooni. Ma ŋuni a ku tooi yɛli ma noli daa pam ma nyaa a ku tooi yɛli ma noli. A ni o zaŋ a na n zaŋ a zali ka tuhi ma. M bi tuha. Ka a gbilisi bee ka yɛri ma ka a gbilisiri tibili ma ka naɣila a bi kpɛla yili ŋɔ ni na. Ni a ti dɔni o tooni n-dɔɣi bia. A ku tooi yɛli o gba noli daa pam ma nyaa. Ya ŋɔ yaa, ya sɔhi biɛɣu ni ma o bi paai ma ka a zaŋ o na ti zali n-turi ma wuhiri o. N ŋɔ yaa, tiŋ shɛli dɔɣibu ni tiŋ shɛli dɔɣibu, a ku tooi baŋ ni a kpe ŋɔ. Yɛlimaŋli ŋɔ ku tooi baŋ, amaa sɔhi biɛɣu ni laa ka a zaŋ o gba mi ni tooi so so. Man bela m-bo paɣa puhi zuɣu, ŋumbɔŋɔ man paala tarigi maa. Ŋumbɔŋɔ ni ka n daa bi nya ka gom bamdi gindi maa. Ŋumbɔŋɔ o bela kolimbo, a ku gbaag o yuŋ a tooi lɛb o kaman m bɔra. A zaŋ a bi tooi lɛbira. Ka lahi ŋmɛri bifoma. N ŋɔ maa ka yi niŋ la ka niriba ka yi ni paɣaba zabiri la nyuli. Bɛ zabirimi. Paɣa lee bi yɛn zab nyuli. Bɛ lee vala taantina niŋ o suhu ni ka o bi yɛn zab nyuli bee sabisa ka bɛ vaai niŋ paɣa so ni ka o. A ni zab o nyuli dama o viɛli gara. Naa bee sab a o viɛli O viɛli gara. Laa bi ta. Ka mali gbura. Naawuni zuɣu bia ŋɔ viɛli gama. ma shɛli a gbugbuli shi ka o chaŋ ka O bia yipi. Naawuni so o yi bi bo. O bia yipi. Wa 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 di kpabigi di kpabigi di kpabigi di kpabigi di kpabigi di kpabigi di kpabigi. Ha? An ka chifu ni ko tɔku tɔku o bia maa ʒiya maa di kpabigi di kpabigi di diha maa fi o a diha maa fi. A je o sa tuma. An gba nana ka bi yɛn daala yɛŋ ka O chaŋ a gbugbuli shi ti paɣa ka kpɔɣu zaŋ na din kanna di bi ŋmaai yɛn daala bi yɛŋ lo. Ba daa ni ko chaŋ ti mooi shɛba n gba ni tooi chaŋ maa ti niŋ a chaŋ. Mba. Ka ŋmaai daa zaa mooi o. Ma di suura garima di yɛli bi suura gbarigu ni o nyɛ binshɛɣu din yɛn gari amaa ka din kanna a ŋunya ka bumbili Wuma hey wuma ni bi tuɣila gbarigu ni o nyɛ din kanna ka din garita. Ma din gari maa ma din Ko bia bia di nyɛ hipi maa. An nya ko ti fɛrɛ ni niŋ ŋɔri maa. O bia bila bia. Di gbubi. Ka ba bia ŋɔri lu chɛŋ ŋɔ. N ba to to ko yina wa to an buya pɔi n bala so gbana ka nyɛ zaŋ kuna na ti gari maa. Ka ka nyɛ gbana maa ya. Akai. Kama. Chɛ ka sun saya. Kama kama ti. Kama ba do maa ya ma kama ti. Wai wai wai. Wa man dar man dargibu jamali din yaɣasa. Howa. Karama n ti gbɛn bɛ bu tuun yi maa na. Wa n paɣa Naawuni. N ku gbɛn bɛ bu duu halli ka biɛɣu ti neei ka n yina. To amaa Naawuni di chɛ kaman ti dɔɣi bia ka o pa doo ka nyɛ paɣa. Man suhurila Naawuni ni Naawuni ti yɛn ti ma bia ka o ti ma la bidibil kaɣinli ka dunia zaa wum o damli ka ni bidibil bipuɣimbila. O yaa duba la Naawuni dari ŋun dee nyɛla pini ka nyɛ Naawuni ka a tabitili a ni tari ka di paai kam yi pa Naawuni dahibu zuɣu shee ku ka tahili ka zɔhi ti lan ka di na ku nyɛ yiŋ zɔhigu di somi ni baanjira ni zuɣu Dari maa da ka a siɛ. Bɛ ba bɛ ʒini biɛri maa yaa da ka man kolli. Bɛ ʒini biɛri maa da ka man kolli. Yo, a gba ku nyɛla din ku nyɛ asiri. Ka pa bia maa sunsuuni ni. Bɛ bɔrila bidibisi ka bipuɣinsi. N ŋɔ yaa m ma, a ni nya m mala so ka n tira jilima, a di pa m ma, a ni zaŋ li niŋ ka kambɔŋ ku yi ka a yɛn o yaa n di shira chiri shɛm. Hali yi bɔri man chɛm a yi da ku yili, man yi yaa lee tɔɣi shɛm yaa. Naawuni zo Di fara a bia yɛri ka a lara m be ba. Lihimma viɛnyɛla, lihimma, lihimma, lihimma. Lihimma viɛnyɛla. Ka a ta tibo kaman suuri Naawuni ni n dɔɣi ti m be Ibu. N ŋɔ yaa. Yɛlimaŋli n-nyɛ li ka o ta tibo ka a suhira ni a dɔɣi ti a be Ibu. O gba mi bi suhiri Naawuni ni a ti tibo duɣu. O gba mi bi suhiri Naawuni ni a ti tibo duɣu. Nyama m bi ŋmɛla nyɔɣu n duɣu ŋ-ŋɔ maa. A gba yaa bia nyɛla tarili. A daa ʒila dɔnibu. Yɛlimaŋli nya n ʒi dɔnibu ŋuna nyini m mi dɔnibu. Man ʒi dɔnibu Naawuni n daa dɔni ma ni. A gba ya ya Naawuni daa yɛrigi bindoo n-kpuɣi ma ti sɔŋ. Ya ya Naawuni ka Naawuni yɛrigiri bindoo kpuɣira ti sɔŋda. A daa ʒila dɔnibu. Ya Di pala saa paɣa yɛliga, saa paɣa yɛliga, saa paɣa yɛliga ka a do, a daa doona, saa paɣa yɛliga ka a daa Nya yi bi baŋ dɔnibu gba sheeje n-nya. Bɔsili ka n ku baŋ dɔnibu. Ya nya yi bi baŋ dɔnibu gba sheeje n-nya. Di ni tooi Dama ya baŋ ko n danda. Baŋ ko n danda ba ni shiri mi dɔnibu. Di zuɣu yaa. Man yiri bi danna ku paagi m be Ibu. Nyama m ma, a nya m mala so ka n tira jilima ho. Ko ka a niŋ? A nya m mala so ka n tira jilima, sunsuri maa zaa mi la kpa ʒiri baa munu. Wai Sunsuri maa zaa mi la bɔ glass. Lee maa to ka nyɛ a kpa kpɔɔ so ma yɛlɛ kyɛ ka ti tiri soli. Ma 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 kama do ma bi tabili so nangban soli te bi bi so ne so ka so bi so pio. Shɛ ka ma ma n baŋsiri mi ka ba nyɛ n ba paɣa so. Hali di ku ʒi o gba n ba bi zɔrila vi. Ka bɔ niŋ? Di ku ʒi o bee yihi n yuma ayuma puuni a to bahi vi. Di lihi na ʒe gaŋgira. An yɛri ma shɛli maa man gbuni o dala togo loori man gbuni din pa n yɛla zɔri man gbuni man gbuni man gbuni man gbuni ningbana yina ka yi man gbuni a bɔri ni a jɛli zaa man gbuni Chama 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 di saɣaya kpɛma chama chama baba na gode kpɛma. Yɛli saɣaya n nyɛla n baɣa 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 na ti karima n jafiri n jafiri di kpɛri yɛla ni yili ŋɔ a ŋmɛ bi wu di kpɛri yɛla ni yili ŋɔ saha shɛli ka mi yɛrimi yaa nyɛ ni mali n pu shɛli ŋɔ maa di chɛna ka n nyɛra n gom ni gba ban ti a ku chɛna ka n nyɛra polo ni n mi bɔri ni n lihira bee ka a kpɛri yɛla ni ka n ti dɔɣi a ti tibo a ŋmɛ bi wu n jafiri nyɛla baɣa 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 na ti tarima zuŋɔ n ŋɔ maa ka yi niŋda ka n yɛli ka n bee bu zaŋ o noli na n ti naaya a mini a ma ka yi niŋdi ma yili yili dundɔŋ ŋɔ ni n jafiri Ba mamri ka kundi dundɔŋ ka ku tooi deega. Di deema di deema ni gbubi bia so ŋɔ maa o ti yina ka n ku ni o deema. Mamri daa wuni ma ŋuna ka a bia nyɛma boo. Yɛn jafiri. Ma ŋuna ka a bia nyɛma boo. N jafiri. Mini sala saha dɔɣirimi ka guguma dɔɣira. Di zuɣu wula? Ai ni ka a bia ni ka a bia nyɛma di ka piri. Yɛn bi bɔri ni a kpɛri n yɛla ni ka n ti dɔɣi bia maa ka o be ka n be shɛm maa. Wula wula ka n be kpaale nyɛ ma ŋuna. Ka kpaale nyɛ a mi bɔri ni n dɔɣi bia maa ka o ti be paɣa Hai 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 kai ai paɣa puuni a bi mali halli o yɛ shɛm a di taali nyɛ di. Ma yaa jafiri yili. N bela duu wum o ni yɛli ni a chɛ ka o deega a bia m-bala. Ka n yili yo di deei ma. Ma ka taali ka n gba yili. O dim suɣili ni a chɛ ka o deega a koli ka o ni tooi deega dama o ma n-nya a gbaai bɛ a ni lan di fiila ti ni o di chɛ ka a ti dɔɣi ti tibi ŋɔ maa bɛ muni n-na bala maa a mi o ni ti yɛn cheei yina ka be shɛm. Di ka lahiʒiba ka wa ŋun be ŋɔ maa ka a ni paɣi doo. A nya ka n Duuma lan Naawuni ti chɛ ka nyɛ dɔɣi gbarigu bee zɔŋ. Naawuni di saɣi, Naawuni di saɣi m be baamunu. Ka daa Naawuni di saɣi. N kanna n suɣil o. Teemi ni Naawuni n-saɣi ka n duh o ka o be ŋɔ. M bi da o mi. M mi bi ŋmɛla nyɔɣu duh o. M bi da. Ŋun pini n-nyɛ li. Ka o tiri o m-bɔri so. Ka n Duuma lan naan tiri o m-bɔri so. Di zuɣu yaa, maa maa ni naan diri a fiila shɛli maa, di diri fiila m-bahiri a maŋa, ka Naawuni nya a, ka Naawuni tuma mi nya a, ka malaika nya a. A gba yɛli o, ka Anabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bia Nana Aisha nya a, ka a yɛn ŋme nyɔɣu, bannim daa bi ŋme nyɔɣu n-niŋ Duuma la Naawuni bɛ la tiŋbɔŋɔnima. M ma paɣa suri bi yɛlimi Ka yaa. Maa mi ka yɛl o yɛtɔɣa, o yiŋ ni mi bi yɛl o chɛɣu, n yɛl o ka di kpe o tibili ni. Maa maa ni, Maa maa ni Naawuni zuɣu di ka lahiʒiba ka a ti dɔɣi bia kam bia ŋɔ so. Ka di nyɛla bɔ so? A wumsi ni n-nyɛ li. Di di pa wumsi ni a naan ku niŋ fua. Dindali ni nya doo maa tooni ka n dɔni n niŋ puu dɔɣi bia ŋɔ maa. Ti naa gba mi ni tooi din ku niŋ ka a dɔni doo maa gba tooni n gba niŋ puu ŋɔ maa, a mi a yɛn dɔɣi binshɛɣu. Di di yɛri bahiri a maŋa. Yaa di yɛra m bahiri a maŋa. M ba, bɛ yɛlila binshɛɣu gba yaa, a yɛn yɛli a zuhira Naawuni. Bɛ pun paai m mali puu ka na bi dɔɣi ka pun dɔhi niŋ design, o halli yiɣisirimi, lihimi o nuu ni. Di saɣiya. Di zuɣu ti niŋ Di zaɣ saɣiya. doli ni. Mani yɛn zaŋ shɛli Di ta. bi she ma, di bi nya wurim ma ni. Niŋmi hankali. A jiŋli bi saɣi. N kanna bia, chɛ n kana. A jiŋli bi saɣi ti a. A imaani pɔra. Niŋ imaani niŋ a suhu ni ka suhiri a Duuma la Naawuni n-tiri ma n suhuri tiri bia ŋɔ. Ma Naawuni bi doomi. Ma Naawuni A ba dee o ni niŋdi ka n yɛli maa Naawuni zonnim zaa man pun gili mi yɛli ma yɛm ba paɣabili sani maa yɔn mala pua hali ka ti chaŋ ti piiri yaaya hol Wai kum yi daa fulo fuu kaman puli yaaya yi daa fulo ka ba kaman puli ka a yaaya ti niŋ ba shɛm bɔŋɔ di zuɣu di mali sa ba tari di yaaya maa gba di shɛŋa deebu kaman chɛ ka a ma niŋ pua ka a niŋ yaaya kaman bia ŋɔ yaaya O ka nyɛ bia maa ka n ti zo n-nya o bee? To nyin yɛn naa bi mi ma, amaa man bala ŋuna o mi ma. Nyama, m be N kana, n kana, n kana, n kana, mama bingi n kana. Man bi yɛn niŋ pua, bɔ zuɣu ka n yɛn niŋ pua? A ni kana ti do duu maa ni miri ti ti kamo wahu maa, wula ka yɛn niŋ? Kelinga. Yaa wula ka yɛn niŋ? N jɛviri. Din nyɛ shɛba, din niŋ ka Wula ka yɛn niŋ? N jɛviri. A do duu maa ni miri ti ti m piri, m piri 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 ka mi lahi ŋmɛli mi maa, a bi ŋmɛli naɣ zuɣu a piri mi maa. Din niŋ ka n nyɛ kaman m ba paɣa zaa zuɣu. Chɛ nyin ma maa mi n yɛtɔɣa ka wum Nyama ma chɛ kaman n yɛl o zaa ni ti tum ka ma ti tua ka n bari mɔri chia. Din zuɣu chɛ kaman chɛ ka tuun ʒii go gbuni ma maa nyɛla bɛ mi o nyɛ ninvuɣ so. A mini a ma yi daa gbaala ya paɣa n-tuhi a daa. A ya paɣa daa haʒi kul o tuug o naba ka kpi. Shia ya fɔŋ daa dur o yɛli chɛ ka m bahi tuun ʒii go. N be baa ŋun di ŋɔ maa yaa, yiɣi o lahi yina ti nya naŋgban fim ŋɔ shɛli o ni mali ŋɔ maa. Ŋuna n-lee yɛl o di lahi yɛtɔɣili ŋɔ maa. Ye ka a yina ti wum li. To di pa taali, m be buyi kuna ni yɛl o, m bi lahi yɛn koli saɣiri maa. Baba salamu alaikum. Di shawara kam ti yɛn ka ti mi domi din niŋ ka a nyɛla o ni nyɛ maamili zuɣu ka chɛ di ʒi ŋɔ hali yɛn kpɛma gba bee yi yum o nua puuni o ku tooi bahi ʒii di zuɣu ka n kana ti zaŋ o shawara ka yɛlimi o tom pampu shɛŋa n bo Din ka a bɔri ni yiri a bɔri ni yiri shɛli din yi o tum tuma ka a o bɛ sa to kpɛro dibu ka dima tumbo do tali tuma a ba nyɛma diɛmma ŋuna chɛni ti bo paɣa na ka o ti diɛma ka deegi a ma kuliga n deegi o dari ni ka a mi diɛma mɔni bini bɔni doo tumdi tuun shɛli ka paai mi zuwa Naawuni ka yɛn niŋdi yɛli so amaa mi yɛn mali pua n dali hali zuŋɔ yi o gbaai dali eh ka o be duu galisira ka yɛn zaŋ o complain ha ka ti N yi ko n niŋ ma din bi niŋ ba daa man di yuli. O nima din mali mi di simsi ni yi. Di ŋɔ yɛla maa bilan baŋ di soli. Ka di nyɛla yaa o pun dɔɣila laafu maa bee zuŋɔ domi o bo saa shɛŋ ŋɔ o mini a ma bɛ duu ka o wolisira. Ii o dimla ku dɔɣi na. Allah akbar Allah akbar Allah akbar wai n gbubi fanga jiribila bɛ tongo n daa zuwa paya naafilanim jeeya baabuli naafilanim jeeya n nyɛ o ni dɔɣi bidibili suŋ maa naawuni shiibu bidibili suŋ maa mani mali adachi pam n bɛni kara ka bi mi daliri shɛli din chaŋ karita nyɛ yɛla bi bi ti bɔhi ka taɣili viɛnyɛla nyɛ n karamiya niri yi bi nyɛmi ka mali bamdi maa n yi mali a mini a bia maa bamda ŋun dɔɣi bidibili kaɣinli suŋɔ maa ŋuna kahima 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 nyɛla nyɛla tambu kotu naa yi tam kotu ni niŋ dii ti niŋ nyɛla a nyɛ sooja maa eh last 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 commander o zaŋ grader yili ŋɔ ni tooi yili sheegi a paɣa maa o yina tiŋkɔŋ su a mi bɔra ma bidibili ka tɔɣa ta to tammi kom maa n-tooi ka o su man chama naawuni zi yɛn tɔɣa yili ŋɔ bin dahinli a min paɣa maa zabira mina zabira mana n kanta tammi kom maa zuɣu ka o su ka tam tam a bɔra yin tam ma n ku tam to n gba ku tam kaman ʒi o na a min o zabira mina mali taba mana n kanta o bi kanta to ku chaŋ ka daa ʒini maa ka o zaŋ yina di bi nyama ni to paɣa yoli ka ee di ka taali ayi a ku nyɛ doo kuli o oho yaa man chana naawuni yɛn yi yili ŋɔ ti ni dahinli yili ŋɔ ka yi ka a bɛ yoli ka n bɛ yoli amaa man ku bɛ yoli dama maa mali bia ŋɔ ti me n zaŋ ee nyini cham de n yɛlli mam ni de a ma dɔɣaya wa bɛ chaŋ ka kara ka a ma fi hey wa bɛ chaŋ mma n chaŋ n chaŋ ya n chaŋ mma n ba yɛmi ne yɛrɛ niŋ kara n kariya n kariya n ba bi yɛriya n ba n kariya ni saka a gabli to an karti karhi eh bi yɛmi ya ni gutuli shipsini amara ti no mi labsiga tiɛmi naa daa n mɛ yili ŋɔ zaɣ kam shili ma ŋa bi man daa nyɛ ma pun sa ka nyɛ ŋuni o kɔri lɔri ka nyɛ ŋuni n tɔɣa so ŋun tɔɣa so yɛrɛ la di yɛ maŋa bi ko ni hali ka di sani n ba a yɛrɛ ya ni shɛli lɔti n daa yɛ mi o jiranbiisa de ŋmani roundabout ka ti chɛ ti suri ti di bulɔku nima din kan a ka tɔ ka ti maa min fun ti maa ŋuli da ŋuli wa ŋuli da kpɛ man daa je fɔ zaliɣiri ka a zaŋ ka a bɛ ti wa nyɛma mani yɛrɛ a daa zaŋ luɣu shɛli n dala binyahari maa gɔli kam di bu pishi man di laasabu ka o bɔ a lɔri mani yɛrɛ ka ti yi domi a fitina maa ni bɛ shɛm maa chɛ ka yi ti yɛli maa man bila baŋ di soli a nyɛla nira baali n ma ka la bi yɛli yaa ni kuli taɣi ʒi turo mi o nyaa a nyɛla nira so ma paɣa di doo dɔɣi ba a nira a nira ba a bi nyɛ pali pali shɛba niŋ zaɣ nyɔ jini nyini yi nyɛ tuuli ŋɔ nyini zuɣu la ka kpe binshɛɣu bɛ niŋ nyini ba ba ko ko taa ko san baɣala ka ba a ba bɛ ni lu a ka lu ka yelo yelo bɛ moto ki ka ka miya ko taa san baɣala ka ni ni ka ko ŋma ka kpuɣushim n shee ŋma la shee gbuna ŋma la gbuna na ŋɔ ko ŋma to ko ŋma ko nya foto a ma nyɛla a ma fuka a ma fuka ko nyɛ kuna a tira ŋɔ no a ma fuka yɛlo nya ba yo ŋma ŋɔ la a yɛli ŋma kpa ŋɔ a yɛli ŋma la la n yɛla di gɔri fɔŋ gindili a ni chani shɛm maa wula ka a chani yɛli shɛm maa bee a nyɛ ʒi dundɔŋ ni ka a gbi kpe n bi kpe n bi kpe bia bi chani lala a ni nya bɛ wum di chani lala a mi a ni ʒiya ŋɔ maa yaa n yi kuli lihi ŋɔ ka lihi ŋɔ ka bi nya n nyɛvuli ŋɔ dii daritimi n dii darita n dii darita n jɛna a chani yiriŋ yiriŋ a mi yi ŋɔ nima bɛ chiiri bidibila ŋun ti kuli ʒe bidibila kamani a ni ʒiya shɛm maa a ni nya bɛ wum bihi ayi neegi a ku bɔri binshɛɣu m man bɔrila ŋɔ ka n niŋ ti a hali yi niŋ ti a gba ka a su bila n-gbaai li ka a chani zali ka yi mali ti ma ŋɔ ka lan niŋ a ni nya bɛ wum di pa a zuɣu kamani diri wahala ŋun zuɣu ka yɛn di wahala. A zuɣu kaman bɛ yi ŋɔ n-deeri takahi. Takahi churi n-nyɛ takahi churi n-deei li hal ti niŋ a pua nti dɔɣi a. To amaa na ti tamla naa ka n suhir a ni Naawuni di ti ku chɛ ka a be ka paɣ a. A wumya bee o? Domi a ba ji lala bini maa yɛtɔɣa hal ti ni vuli bala. Naawuni di niŋ a lala yaa eh Naawuni di niŋ a lala. Ku be viɛnyɛla shikuru maa ka a chɛli li fine. A wumya bee o? Nyama a ku yi nti nyɛ bin palli ka di ku ni o ku yi nyin guum na. Salamu alaikum yirɔ dima. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Dasiba. Na. Dasiba. Na. Dasiba. Rabola yaɣari ka. Ŋuni? Yaɣari ka. Ka yaɣari ka ka yi niŋ kana ti bɔri shee yi na mi wum lala bini maa yaɣari ka ka yi niŋ bɔri di shee ni yi niŋ li bo. M ma gba wala. Tiri n zuɣu n la ka ti kpɛna m-boori o yɛla. O ganiya maa bi mi o n jɛviri. I bi mi o, min ŋun bela yiri wa. N jɛviri n jɛviri o ka yili ŋɔ. Ti nyɛ ma la zabiri. Paai n sigiro. Maa n yɛliya mi n jɛviri. Di zaŋ paai ti. N vuri ba pun yɛli paɣa yɛltɔɣa ka di waɣa. Ba yɛli paɣa yɛltɔɣa ka di waɣa. I nya tin tana ki gbaani ka n kuni man mili o yɛltɔɣa ka di waɣa. Ehe. Ba pun yɛli tu niriba n tu niriba n tu niriba n tu niriba. Yi muki yaɣari ka yiriwa. Ti ŋuni ku tooi muki ti. Di zuɣu bɛ yɛli n yɛltɔɣa ka yi kpɛna. Ka ti kpɛna. Yi doli taba n Ka ti kpɛna ti shiri ni paati ka ti yɛn wulisi ki baŋi. Mini sista Jɛmi maa. Ka ti yɛn wulisi ki baŋi di ti ti yoya. Yaba. Di ti ti yoya. Yiliya yili ŋɔ di chɛliya kaman yi dan kpɛna nti nya kaman yi ni ʒiya ŋɔ maa. Yiliya yili ŋɔ. Wɛ, ka di zaa dim nya ti. Binkɔbiri nya ti. A ŋɔ yaa. Paɣa ni doo n-dɔɣi ti. Nɔhi n-nyɛ ya bee bɔ n-nyɛ ya. N-dɔɣi ti. Naawuni mali la. Naawuni naa mali la. Paɣa ni doo n-dɔɣi Naawuni naa mali la. I nya pɔɣa maa. Ka mi bi ŋɔ ya bashi. A daa fula fuu. O yɛn baandi la o ni ku ʒe shɛm maa. I daa fula fuu. Gbaai ma duu. Nyama. Ti bi chaŋ n daka yaa. N dabo. Ti bi haai ka. Wumsi ni nyaka ka Naawuni zaŋ ti ti. Wumsi ni nyaka ka Naawuni zaŋ ti Wumsi ni nyaka ka Naawuni zaŋ ti ka ti kpɛna maa. Wumsi ni zaŋ bidibili ti ma. Ka ti kpɛna. Ka yi daan kani. Ka yaɣari ka kani. O ki zaŋ ti ni yi suguri noori. Kaman yi kuli yi kuli zaŋ yi yaɣari kaman suguri noori ni ka ka dɔɣi n Ba pun yɛli yɛli ka ti chiisi. Ba pun yɛli yɛli ka ti chiisi. Ba pun yɛli ni ŋɔni pɔti pɔti a ni wuki tiŋ ŋɔ n pili. Nyama fone kaman yɛli ki baŋ. Bɛ yɛli ni mani n wuki tam yi ŋɔ ni n dɔɣi n pili. N ni wuki yi ŋɔ n dɔɣi n pili. Kaman yi wuki n ya ŋmanpirigu wawaɣili jaŋa n pili ka dɔɣi n kana yi ŋɔ. Ni ti n wuki ma n labi ka chɛ n yidana. I ŋma ʒiiri. I ŋma ʒiiri. Yɛm bin dɔɣi n ʒe shɛm hoo hoo I piɛŋli ni bi piɛŋli di nyɛma. Jeremiah yaya chɛ ka n ti daa ʒi kizaani yaa i tarigi n kula i nyɛ ni wulisi yɛtɔɣa shɛli zuɣu i sa ti maani m pahi ka bia o n bi chɛ ka zuɣusi ʒe yi yaara yaara n bi chɛ ka zuɣusi ʒe yi yaara yaara ka bɔ ʒe ba yaara yaara zuɣusi ka ba ʒe yi yaara yaara kamani n yɛn kamani Nyama, hali yi chani Nigeria n-di buguri, n chani ku tooi tuhi ma m-bi shee di ʒiɛm, m-bi tɔhiri a yi gbe buguri. Yi wumya? M-bi tɔhiri a yi gbe buguri. Ku gɔhi ma suŋa, bɛ yi ku ʒiɛla ŋɔ. Shake your body, shake, make it move your body, move, make it shake your body, shake, make it move your body, move. Ko labi boosi, labi boosi, ka tii ma gbina la, yɛn ka tii ma gbina la, eh, eh. O bugu pɔɣu. Naa lɛbigi bugu pɔɣu ku baŋ. Chɛliya, chɛliya. Hai, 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 hai. Ni yaɣiri ka, yaɣiri ka ka daa zaŋla n yɛtɔɣa n yi ti yɛri a zonima ka bɛ bi zɔri Naawuni ka mi bi zɔri dabiɛm ka kuli chaŋ na hal ni yili ŋɔ nti damdi bɛ gbuna n-niŋdi ma. To, amaa di pa taali din ku niŋ ka eei m be yi bu kani ŋɔ ŋuni yaa di mahi suhi ma lala nim maa ka m ma Baamuni kuli be n-chani lihiri ginda nti dɔɣi o bia maa lala noo maa. Ayo, di bi ni bi dii kpɛna ka n gba bia dii lɛbigi ba bee o man bia be n-lɛbigi ya dahin shɛli kam man bia be n-lɛbigi ya. Zaŋ ya yɛla kpɛma. Yi siga ti kpe duu, yi siga ti kpe duu. Kpɛm. Nsuna malaika, nyene piane kambe, nyene kane kanko, dingo man piane kambe, nyene kane kanko. Bring the house, bring the house. I wanna take you to places you've never been before. Ma ba ŋun je shee je tali. Wula ka a yɛn bɔhi ma lala? Ka ŋun ti lahi ŋmɛri o maŋa, a ni o bi lahi ŋmɛri o maŋ n garigi yaɣiri ka. A bi nya ni yina ti fahi ʒɛya. Dagbaŋ mi ya ni yɛla muɣi noli ku tooi yɛli. A bi nya ni yina ti fahi ʒɛya. Ya ka di yina. Mama Bingi. Ma ba mu. Biɛɣu neeya. Ya biɛɣu neeya. A bi nya biɛɣu ŋɔ ni neei ka n kpalim kpe m-be duu. Domi nanim mi yɛtɔɣa maa shɛm ka dina nti bɔŋɔ maa. Di zuɣu zaɣ kurili ŋuna a bi lan bɔhiri biɛri. Din di ku niŋ din gari. Ka zaɣ kura yi yɛri yɛtɔɣa, nyin bia yi wula ka a mi gari. Ma. Chika man na yɛlɛ. No, no, there are some issues I need to address. No, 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 no. Chika, I need to understand address some of the issues before it is too late. Look, ara yɛlɛ ma. A ti ni tiɛ ma. N bɔ na tihi n chaŋ tooni. Ka tihi n labina nyaanga. Na ʒi ni ka tihi ni ka tihi n dɔɣi ni ka dɔɣi kaman paɣa doo. Di zuɣu n bɔ na tihi n chaŋ tooni ka tihi n labina nyaanga. Ka baŋ kaman wum pini di nyɛla libisi ku mali saawara. Maa daa na bi niŋ paala bia ŋɔ ni niŋ niŋ shɛŋa amaa doo n brother n bala. But it's just that n bɔ na yuli ka yuli. Brother, are you insulting me? I am not insulting but Are you insulting I am me? trying to address one Look of two at things. me very I am well. not insulting you. Brother! I am not insulting you. Anyway, Oh! my labor surround Ma! You want to to mama? No, mama, she can't hear You to understand Sila me. ka ba abiyɛ dira You to understand me. abiyɛ ku saa tu a nyɛla. Oya, ma bɛ ma ba munu. Brother. Ma ne yɛli shɛm ka suha shɛm. N gba nyɛ n zuɣu dini. A so di yɛlli n bala. To di zuɣu yaa chɛli yɛlli kam ka ti lee zaŋ ti kpalim ʒiya guli taba. Dama o ni be shɛm maa doo maa zoya o zoya ka chaŋ gba. Man mi na ko n-kpali yili ŋɔ yidaan paɣaba dundɔŋ maa ti ni kpali ti yidaan dɔbba. To di zuɣu yaa zaŋ suhuru n suhurami a ni pun nyɛ kpɛm ni mali la. Din gariba, a nyɛ di bɔla ka ti ʒi luɣ shɛli ŋɔ. Alaafee zaa, ka di kpa alaafee zaa ka ti zani. Din gariba n bɔrimi ni a ku kpaŋsi a kɔba ni n-ku kpaŋsi a maŋa ni a niŋgbuna. Kpaŋ maa maŋa ka a niŋgbuna ka di niŋ zaɣ kpiɔŋ kaman doo doo niŋgbuna. Ni gbahi daa biɛhigu maa shɛm, dabiɛm mali ma pam yili ŋɔ dundɔŋ ŋɔ ni. Dabiɛm mali ma pam. Di zuɣu ka n yɛn suha, n gariba ka n yɛn suha ka a zo Naawuni ka kpaŋsi a maŋa kaman doo. Ni yɛra shɛli maa bi viɛla. Ee, m mi ni doo n-nyɛ a. M mi ni doo n-nyɛ a. Amaa a ni niŋdi a niŋgbuna shɛm maa, kaman a ku chani n-ku bahi amaŋa kaman bipuɣimbila n-nyɛ a maa. Dabiɛm mali ma pam yili ŋɔ dundɔŋ ni.